أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. يا السلام عليكم يا حضير جمع العدل النكاح ولمة العروس. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والحمد لله والحمد لله والحمد لله رب العالمين. Stop, stop, stop. Ya bang, ayo udah berhenti bang. Ade apa kali ini, Bang? Bang, bambu dirorot jatuh ke tanah, daun mengkudu bungkus terasi. Maksud Abang? Ini rombongan sampai bereret pada mau kemana? Kalau lewat kampung sini kudu permisi. Masya Allah. Jadi kalau mau lewat kampung sini kudu permisi, Bang. Lah kudu, Bang, emang abang kata galengan. Ya, iya bener juga ya, Bang ya. Ya, iya. Bang, maafin ayah, Bang, kalau kedatangan ayah beserta rombongan kurang berkenan di hati abang-abang. Sebelumnya ayah mau ucapin dulu, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selimpang seliwar. Ambil penggilesan cuci selampe. Siapa itu, Bang, yang dari luar? Udah pasti, Bang, rombongan besan baru pada sampai. Oh, rombongan besan ini baru pada sampai, Bang. Lah emang kata abang rombongan apa? Saya kata sama Bang orang pada mau kampanye. Lah beda tema, Bang. Ya, iya ya. Bang. Ya. Sebelumnya ayah mau nanya dulu nih, Bang. Nanya apa, Bang? Apa betul ini rumahnya Po Aisyah anaknya Baba Haji Edi, Bang? Yang ini, Bang? Iya, Bang. Bener banget, Bang. Ini rumahnya Po Aisyah anak Baba Haji Edi. Alhamdulillah. Agak salah kita namanya ya. Lah kagak salah, Bang. Berarti abang mah kali sama rombongan emang udah niat ya, Bang ya? Ya udah niat banget, Bang. Dari ibu kota belum ada, sampai ibu kota mau pindah katanya nih. Ayah niat banget datang kemari. Lah ibu kota pindah, abang mau gotong Monas. Lah mau tenang aja, Bang. Bang, kalau abang makan buah kenari, jangan abang telan biji-bijinya. Maksud abang? Kalau abang beserta rombongan emang niat datang kemari, ayah pengen tahu dulu niat hajatnya. Wah, aduh. Jadi abang niat hajat ayah belum pada tahu nih, Bang. Lah kalau ayah udah tahu mah nggak pakai nanya sama abang. Iya juga ya. Iya. Juragan kagak ngasih tahu. Juragan lagi sibuk, Bang, ngurusin pangkeng. Masya Allah, pangkeng mulu kalau diurusin. Emang kan? Jadi begini, Bang. Gimana? Ada siang, ada malam, ada rembulan, udah pasti ada matahari. Betul. Kalau bukan lantaran Po Aisyah yang ada di dalam, nggak bakal nih Bang Pitung ayah anterin kemari. Luar biasa. Jadi abang nganterin Bang Pitung kemari lantaran Po Aisyah, Bang. Lah lantaran Po Aisyah, Bang, masalah lantaran neneknya Po Aisyah. Masya Allah, ayah bilangin engkongnya nggak jadi, Bang. Lah jangan, Bang. Bang, kagak salah abang beli lemari, tapi sayang kagak ada kuncinya. Maksud abang? Kagak salah abang nganterin Bang Pitung datang kemari, tapi sayang Po Aisyah udah ada yang punya. Waduh. Jadi Po Aisyah udah ada yang punya, Bang. Lah udah, Bang. Ayah pengen tahu siapa yang punya. Nih, Bang, yang punya nih, Bang. Juragan parkir sekecamatan Mampang. Masya Allah. Pantesan mukanya kayak 2000-an semua ini. Nah, emang udah gelap banget, Bang, main panasan mulu. Bang. Ya. Ceruk-cuk indah bulunya, jangan lupa kita mandiin. Biar kata Po Aisyah udah ada yang punya, tapi tetap nyari Bang Pitung yang bakal jadiin. Masya Allah. Jadi Bang Pitung tetap keras mau jadiin Po Aisyah, Bang. Lah tetep, Bang, orang udah niat sih. Bang, kalau abang mau bikin tempayan, jangan lupa yang namanya lilin. Maksud abang? Daripada niat Bang Pitung kemarin nggak kesampaian, abang pilih mati apa abang mau batalin? Waduh, abang Romana batal-batalin aja, Bang. Lah iya, Bang. Bang, ibarat binatang yang hampir punah, binatangnya siun undur. Lantas. Biar kata ayah mati berkalang tanah, setapak pun kagak bakal mundur. Oh, jadi abang nggak mau mundur? Agak, Bang. Emang apa? Bang, sebab Ciganjur kampungnya Gus Dur naik perahu, ayah berlayar, Bang. Jujur, Bang, ayah nggak mau mundur lantaran baju ayah satu sanggar belum pada kebayar. Masya Allah, Palang Pitung ngutang 3 bulanan, Bang. Kredivo ada, Kredivo. Nah, aman udah. Bang, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Iya, Bang. Nih palang pintu ngizinin abang masuk sebelum abang penuhin persyaratannya. Oh, jadi mau dapetin Po Aisyah ada syaratnya, Bang? Lah ada, Bang, daftar gubernur aja pakai syarat. Lah ini anak perawan. Iya juga ya. Kalau begitu sebutin syaratnya, Bang. Yang pertama. Yang pertama, Bang Pitung kudu Islam. Bang Pitung kudu Islam. Lah iya, Bang. Apa sebabnya, Bang, Bang Pitung kudu Islam? Bang, yang namanya pernikahan, Bang, kudu satu iman, satu keyakinan. Iya, Bang. Abang tahu apa alasannya, Bang? Apa tuh, Bang? Lantaran, Bang, biar nanti Bang Pitung sama Po Aisyah nggak bingung ngarungin rumah tangga kehidupan. Oh, begitu, Bang. Lah iya, Bang. Kalau begitu saya setuju itu, Bang. Lah iya. Ada lagi, Bang? Yang kedua. Apa tuh, Bang? Bang, kuda lumping dari Tangerang ke Dipin Mate cari menantu. Iya, Bang. Pasang kuping abang terang-terang, adepin dulu, Bang. Ayo punya palang pintu. Oh, jadi kudu ngadepin palang pintu, Bang. Lah kudu, Bang. Bang, jangankan palang pintu, palang kereta tadi pagi gua sarapan. Masya Allah, lapar. Lah, oh. Rayap. Bang, ya. Bintang sawan-awan, ayah hitungin 1001. Berapa banyak abang punya jagoan nih? Jago ayah bakal adepin satu persatu. Ya, Bang. Abang tahu dalam memoire. Tahu, Bang. Pasti abang tahu kali semanan. Tahu. Kalau abang mau tahu yang namanya jawara, ya. Lihat jawara ayah punya mainan. Saya liatin, Bang. Tunjukin, Bang. Musik. Oh, wow. Kelapa hijau ditusuk belati, Ya, naik perahu lurus jalannya. Ya, Bang. Berapa banyak bang jago yang mati? Nih abang lihat jurus pukulannya. Mana? Tunjukin bang. Ya. Tuh bang. Gimana urusan kita ini bang? Lah kita adu aja bang. Boleh, mana jawara bang? Waduh, dia lagi aja si Nah, bule. iya ada lawan adanya. Lah ada. Nih timpalannya, somat tuh. Kecil amat itu dia bang. Lah kecil juga nyetrum. Masya Allah. Pantunin. Bang, kucing kurus digigit gonggok, kendali di punya jurus, nama yang mesti kasih jago. Emang kalau kucing kurus digigit gonggok, buku digebet samping tanjidor. Kalau abang punya jurus mustika jago, nih, ayah punya jurus siramin gedor. Bang, beli kentang di pondok keok, abang nantang, saya borong. Emang ubi kentang, ubi kembali, abang nantang, ayah beli. Bang, ubi kembali di atas kota, abang beli, saya terima. Jadi, Waduh. Oh, tungguin bang. Waduh, waduh. Nah, Bang, bang, udah bang. Udah, jangan. Si anak ini besok dia ulang tahun. Kata kali hitam, galak banget. Masih ada lagi? Lah tenang aja bang, soal jawara mau bang, ayo nyiapin masih 2 butelan. Udah pengen keluar aja dia. Tuh bang tuh. Udah, bang. Aduh. Alah. Kagak lagi. Kan 2 buntelan, itu baru atuh bang. Oh, baru atuh buntelan. Buntelan atuh lagi bang, saya punya bang. Mana? Nih ada lawannya dia nih. Wah, ini dia nih. Nih, ada timbalan bang. Ada bin. Ayo tempat badannya bang. Bang pisang gepuk desa Sawangan kenal ini. Jawara Depok ada tandingan. Oh, jadi abang Jawara Depok. Nah, emangnya? Bang, kalau pisang gepuk dari Sawangan ke Ciawi lewat Lawang. Kalau abang jago Depok ada tandingan nih, jago Betawi nggak ada yang lawan. Ngabul. Iya. Bang udah jangan bacot. Hari-hari warnanya hitam. Ini aja kita berantem. Jadi. Tungguin bang. Wah, lagi bangun. Kuat ini bang. Orang antep ini. Nah. Baik. Baik bang, mau dikolok nih. Baik bang, kolok mensilang banget bang. Waduh. Waduh. Wah, bantuin, royok dia. Ajak temen ini dia. Baik bang. Nah, kan. Udah bang. Udah. Maafin bang, maafin. Alah. Bet. Bagaimana? Gimana bang? Kira-kira buntelan ada lagi kagak? Habis bang. Jadi gimana urusan kita ini? Tar dulu bang. Pan abang tahu kayu rambutan kudu dibelahin, kudunya dibakar buat masak sop iga. Ya bang. Syarat kedua emang bener udah abang penuhin. Betul. Tapi masih nyiapin lagi persyaratan ketiga. Oh, ada lagi syarat ketiga? Lah ada bang. Kalau begitu jangan pakai lama-lama bang, sebutin syaratnya bang. Bang, pohon kemang jangan pernah dibabat, katanya angker si pohon mangge. Iya bang. Soal silat ayah akuin jawara abang emang pada hebat. Hebat. Tapi ayah mau dengerin abang bawain lagu Sike. Oh, lagu Sike bang. Lah iya. Ngaji bang. Ngaji. Bang, soal ngaji mah ayah bukan sombong bang. Lah ngapa bang? Sebulan pisan di musola. Ngapain abang tadarus? Sekunci. Masya Allah. Lalu Bang Somad kita cariin kemana tahu? Marbot keder kali. Bang, ya. Bikin pelampung jangan digergaji, bikin yang rata jangan disewain. Ya bang. Bertahun-tahun anak kampung pada belajar ngaji, lagu Sike yang abang minta, aye bawain. Saya dengerin bang. Ya. Gimana bang urusan kita ini bang? Soal berantem, udah ladenin. Ya. Soal lagu Sike barusan abang udah dengerin. Betul bang. Apa yang rombongan udah boleh masuk bang? Apa yang masih ada persyaratan lagi bang? Cukup dah bang, cukup bang. Rasa-rasanya nggak sia-sia ayo bebesan nama Bang Pitung. Udah pasti. Soal silat, soal berantem jawaranya Bang Pitung jago-jago. Nggak jago. Soal ngaji, soal lagu Sike, ustadznya Bang Pitung barusan udah canggih bener. Betawi. Iya bener bang. Kalau begitu ayo cuma bisa satu pantun. Ayo dengerin abang punya pantun. Bang, buah mangga bukan sembarang mangga, mangganya satu tulung selipin. Iya bang. Ayo bangga, juragan ayo juga bangga. Emang mantu kayak Bang Pitung yang diharap-harapin. Jadi Bang Pitung berserta rombongan diharap-harapin nih bang. Dari jauh-jauh hari bang. Jadi udah boleh masuk bang. Boleh bang, dengan senang hati. Ahlan wa sahlan wa marhaban, abang beserta rombongan. Ahlan baik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ingin mengucapkan banyak terima kasih kepada Dewan Juri dari LKB dan Budayawan Betawi dan juga panitia pelaksana Festival Palang Pintu Kemang 2024 yang sudah full power hari ini. Kita patut apresiasi tepuk tangan untuk Mang Haji Edi dan kawan-kawan. Kurang lebihnya mohon maaf. Inilah siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.